og fara beint í þetta sem heitir enumeration types. Þetta er atriði sem að getur verið gott að kunna og kemur fyrir í mjög mörgum C++ forritum. Og þetta heitir, við getum kallað þetta upptalningatag. Þetta er umvel að sérstætt tag sem hefur gildi sem að eru skilgreind með einhvernum svona lista af föstum. Og hér er svona dæmi það, enum er þá lykilorð sem að tilgreini það að nafnið montlengð sé af þessu upptalningar tagi, sem stafi numeration type. Og svo opnum við slaufusvega og tilgreinum einhvern lista af föstum. Hérna er eitthvað sem heitir janlengð sem hefur gildið 31, feblengð 28, marslengð 31 og svo framvegis. Hér er verið að lista sem sagt fjölda daga í sérhverju mánuði. Og monthlengð er nafnið á þessu tagi. Nú ef maður skilgreinir ekki sjálfur þessi númerisku gildi, þá fá þau sjálfkrafa gildi. Við gætum sagt enum direction, north saman sem 0, south saman sem 1, east saman sem 2, west saman sem 3. En það er að nákvæmlega sama og segja enum direction, north, south, east, west. Þýðandinn sjálfur mun þá útluta north gildinu 0, south gildinu 1, east gildinu 2 og west gildinu 3. Þannig að það er byrjað í 0. Þannig að með því að búa okkur til svona enumeration tag, þá erum við raunverulega að búa okkur til fasta sem að hafa einhver, já búa okkur til nöfn á föstum sem að hafa einhver hérna gildi. Þessu tilviki north, south, east og west. Nú, og almennt gildi það ef að gildi sem að er á fasta sem að ekki hefur sem að er ekki gefur sjálfur gildi fær gildið einum og eftir fastanum sem er undan. Til dæmis sem er á einhverjum ástæðum segir enum hérna my enum 1 saman sem 17 og síðan 2 sem hefur ekkert gildi. Þá fær það sjálf hvað gildi 18, 3 fær þá gildi 19, síðan hefur 4 gildi mínus 3 og það er því að næsta 5 sem hefur ekkert gildi hérna hefur gildi mínus 2. Ef við skoðum svona eitt dæmi hvernig var þetta að nota svona enum í C++, þá er ég komin hér inn á einhverja vefsíðu sem heitir einmitt example of using enum in C++ og hér er dæmi enum, það er þetta lykilorði enum, síðan kemur nafnið á taginu sem hér kallast í accompany og þar eru fastarnir Audi, BMW, Cadillac, Ford, Jaguar, Lexus, Maybach, Rolls-Royce og Saab og aðtýði að hér eru engin gildi gefin, það þýði það Audi hefur gildi 0, BMW hefur gildi 1, Cadillac hefur gildi 2 og svo framvís. Og þegar maður er búin að lýsa þessu svona yfir þá er þetta að nota þessi upptalningatög eins og hver önnur tög. Og það þýði það að breyta sem er af þessu tagi í að koma henni hér getur einhverju tekið gildi úr þessum lista hér, getur einhverju tekið þessi gildi á DBMF Cadillac Ford og svo framvís. Til dæmis einhverstaðar í C++ forriti væri hægt að segja að my car brand sem er nafn á breytu er af taginu í að koma henni hér. Já, þetta heitir accompany, en hérna stendur accompany, það er einhver vill að þar. En tagið er þetta hérna nafn. Þetta er bara eins og segja, int x, munið eftir þessu að það er alltaf tagnafni fyrst og svo breytunafni næst. Og þannig að við erum bara skilgreina breytunafn hér á ákveðnu tagi og svo eftir það, þegar við erum komið með breytunafni hér, þá getum við sagt my car brand hefur gildið Rolls Royce. Akkur er það leyfilegt? Jú, Rolls-Royce er eitt af þeim gildum
sem að svona tag getur haft. Og svo getum við þess vegna í if-settingu sagt if my car brand sama sem Ford og þá skrifaði eitthvað út. Þannig, þetta verður svona dæmi um hvernig hægt var að nota svona upptalningartök í C++.